Kalian telepon untuk saat ini, nanti saya memberikan kesempatan kepada Anda yang ingin bergabung bertanya dalam sesi tanya jawab dalam talk show saya. Namun sebelum talk show saya mulai, saya informasikan untuk Anda yang telah mendaftar untuk pengobatan massal, herbal dan juga sinse bersama Sinse Ustadz Abu Muhammad Faris Al-Kianji, Sinse Ustadz Abu Yahya Badrul Salam LC, dan juga Sinse Subandi, Tony dan juga Yusirawan untuk segera menuju ke Hang FM Batam. Khususnya untuk Anda nomor urut 151 sampai 450. Dan untuk Anda yang mempunyai nomor urut 450 ke atas sampai 700 mau datang hari ini juga boleh, tapi kami harapkan Anda bisa datang ba'da zuhur ke 106 Hang FM Batam. Kebetulan hari ini Ustadz Badrul Salam LC, Dewan Penasihat Radio Roja dan juga TV Roja Jakarta langsung datang ke Hang FM Batam dalam posisi beliau sebagai tim pengobat, bukan sebagai asatiza. Dan di sesi ketiga siaran saya hari ini, saya mendatangkan tamu dari Kuala Lumpur, Malaysia. Sebuah kota, kalau Anda mungkin melihat di internet, kemudian melihat di televisi-televisi swasta di Indonesia, banyak sekali iklan-iklan dari rekan-rekan kita di Malaysia yang mengatakan bahwa datanglah ke Malaysia karena Malaysia itu adalah truly Asia. Nah, untuk Anda sahabat Hang, jangan lupa nanti malam kita mendatangkan, justru Radio Hang mendatangkan asatiza dari Kuala Lumpur. Hadirilah beramai-ramai Daurah Islam Ilmiah bersama Ustadz Muhammad Fazil Kamarudin dari Kuala Lumpur, Malaysia. Beliau adalah asatizah dari Kuala Lumpur, Malaysia, dan menamatkan pendidikan beliau di Abu Bakar Islamic University, Karachi, Pakistan, yang insya Allah akan diadakan nanti malam 9 Sya'ban 1435 Hijriah ba'da Isya di Auditorium Radio Hang Batam. Adapun tema atau tajuk yang akan kita bahas nanti malam adalah tidaklah kehidupan dunia melainkan perhiasan yang menipu daya. Bertempat di 106 Hang FM Batam. Untuk Anda silakan langsung datang nanti ba'da Isya ke 106 Hang FM Batam, tepatnya di Auditorium Hang FM Batam. Karena selama 3 hari terakhir Radio Hang FM penuh dengan event-event nasional dan juga event-event bakti sosial. Dan untuk Anda besok pagi jam 7 pagi sahabat Hang, jangan lupa ada gotong royong di lokasi lahan Hang FM di Bukit Senyum. Hanya 2 jam saja, dari pukul 7 pagi hingga 9 pagi waktu Indonesia Barat. Silakan bawa parang, perlengkapan dan peralatan lainnya, cangkul, kapak, karung goni dan sebagainya. Dan untuk umahat Anda dipersilakan membawa konsumsi dan minuman untuk gotong royong ini. Kami hanya membuka 2 jam, yaitu jam 7 hingga jam 9 pagi besok, langsung ke lokasi area pembangunan tower lahan Bukit Senyum Batam, Indonesia. Dan saya langsung bergabung bersama 2 narasumber saya. Yang pertama Al-Hafizi. Assalamualaikum Ahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, boleh diperkenalkan antum dari mana dan posisinya sebagai apa? Ini kali pertama saya mengundang Ahi Hafizi langsung ke 106 Hang FM Batam, dan sebelumnya kami sempat bertandang ya ke pusat Busro ya, pusat hentian sunnah di Kuala Lumpur. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi washabihi wa man wala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada semua pendengar, dan juga terima kasih saya ucapkan kepada sahabat saya, saudara Andi, di atas jemputan beliau kepada semua warga Bushra untuk hadir hari ini ke Radio Hang bagi memberikan sedikit informasi tentang Bushra, perniagaan Bushra, dan juga apa sahaja yang berkaitan tentang aktiviti kami di Kuala Lumpur. Alhamdulillah, saya akhukum fillah Muhammad Hafizi Mihzan Abu Mardiyah. Jadi saya bertugas di perniagaan Bushra selaku pengarah urusan, dan saya mengambil tanggungjawab untuk menguruskan perniagaan Bushra dan juga memperkembangkan perniagaan Bushra di sekitar Malaysia, termasuk Sabah dan Sarawak. Malaysia ada berapa negara bagian, Ahi? 13 buah negeri. 13 buah negeri. 2 di Sabah dan Sarawak, dan sebahagiannya itu di Semenanjung Malaysia. Ya, dan antum boleh sedikit share ke teman-teman bahwa beberapa tim aja nih, ada Ustadz dan juga adik-adik dan keluarga besar ini dari Kuala Lumpur, Malaysia ini. Alhamdulillah, rombongan kita kali ini melibatkan lebih kurang dalam 28 orang, iaitu beberapa orang sahabat, 16 orang sahabat daripada Malaysia, dan 10 orang sahabat daripada Singapura, dan juga 2 orang teman yang lain.
yang merupakan sebahagian daripada wakil daripada Radio Hang di Johor, Kaedah dan Keluarga ya. Kaedah dan Keluarga. Dan alhamdulillah juga rombongan ni sebenarnya lebih kepada bersifat santai lah. Memandangkan ini sekarang ni cuti sekolah, jadi saya pun merasakan bahawa rombongan Bushra pada waktu kali ini ada sebagai kunjungan balas kepada apa yang telah dilakukan oleh Radio Hang sebelum ni. Dan alhamdulillah kami melihat bahawa kita ingin belajar banyak benda daripada Radio Hang. Walaupun seperti mana yang kita fahamkan, Radio Hang ini sudah lama bertapak sekitar tahun 2004 ya. Ya, kurang lebih untuk dakwah Islamnya. Dakwah Islamnya sekitar 2004 dan sampai sekarang alhamdulillah perkembangannya sangat positif. Walaupun saya nampak maknanya daripada segi sudut tentang prasarana, berkaitan tentang tempat dan sebagainya, kita tidaklah setanding dengan kita panggil dia syarikat-syarikat rakaman radio yang berada di Malaysia. Tapi alhamdulillah daripada segi impak dakwah dan sebagainya, benda ni meluas dan terkenal di Indonesia. Dan kami merasakan bahawa ini merupakan kunjungan yang bukan sahaja kunjungan untuk mengeratkan ukhuwah di antara kita, tapi juga kita nak saling mempelajari di antara satu sama lain pengalaman masing-masing, bagaimana untuk menguruskan dakwah melalui media saluran iaitu radio, dan juga akan datang insya-Allah melalui televisyen insya-Allah. Masya-Allah. Dan antum juga membawa asatizah kita ya, alhamdulillah kita bawa khas daripada Kuala Lumpur, iaitu Ustaz Fazil bin Kamaruddin. Beliau merupakan salah seorang jugalah daripada asatizah yang kita biasa berhubungan dan sebagainya. Masya-Allah. Kita dapat berjaya untuk membawa dia ke sini setelah merisik. Setelah kita merisik, masya-Allah, untuk memberikan sedikit maknanya pengisian ilmu di sini. Walaupun kita tahu masyarakat di Indonesia sudah mempunyai lambakan asatizah yang sama ada yang lama ataupun yang baru, tapi kita rasakan bahawa ilmu itu perlukan kepada pengisian dan semua orang memerlukan kepada maknanya saling melengkapi di antara satu sama lain. Apalagi kita kan didengar Singapura dan Malaysia, dan insya-Allah Ustaz nanti dengan bahasa khas Kuala Lumpurnya atau bahasa Malaysianya ini sahabat-sahabat di Malaysia harus standby ini ya. Insya-Allah. Baik, boleh sedikit cerita Bushra. Kenapa sih harus nama Bushra? Masya-Allah. Okey. Bushra seperti mana yang difahami maklum sebahagian daripada saya, Bushra kita ambil daripada perkataan bahasa Arab perkataan bahasa Arab yang bermaksud berita gembira. Berita gembira. Jadi saya menyatakan maksudnya itu berita gembira, kita nak beritahu kepada masyarakat awam di Malaysia khususnya bahawa kita mendatangkan satu bentuk jenis perniagaan yang cuba menerapkan beberapa unsur-unsur yang kita panggil dia cuba mempromosikan dakwah sunnah melalui jalur perniagaan. Kita bukan mendakwahkan perniagaan ataupun meniagakan dakwah, tapi kita berniaga untuk berdakwah. Jadi maknanya dengan adanya Bushra, maksud memberikan berita gembira, jadi semua orang yang berada di Malaysia khususnya akan mendapat manfaat daripada apa yang telah kita laksanakan melalui perniagaan kita, melalui anjuran seminar, program-program yang kita buat. Dan bukan setakat saja kita nak meraih keuntungan, itu bukan matlamat utama kita. Walaupun keuntungan itu perlu untuk kita meneruskan perniagaan, tetapi matlamat utama kami adalah untuk melebarkan dakwah sunnah supaya masyarakat awam dapat memahami tentang bagaimana untuk beragama mengikut jalan manhaj salafus salih, mengikut jalan Al-Quran dan juga sunnah yang sahihah. Jadi itu merupakan inspirasi kami. Jadi walaupun kami bermula dengan kecil, kedai yang kecil dan sebagainya, tapi kami rasakan bahawa kedai buku Bushra, perniagaan Bushra boleh untuk berdiri standing dengan kedai-kedai buku yang lain seperti Popular, MPH dan sebagainya. Dengan kita bertemakan bahawa buku-buku yang kita jual ni memang kita cuba untuk memberikan yang terbaik kepada masyarakat, bahawa inilah buku yang mengandungi pengajian ataupun intipati yang bertepatan dengan Al-Quran dan As-Sunnah, dan kita cuba untuk mempromosikan maknanya pengajian-pengajian ilmu merujuk kepada kitab-kitab yang muktabar daripada ulama-ulama yang sebelum ini, yang kita rasakan bahawa benda ini perlu didedahkan kepada masyarakat untuk menilai sendiri apakah sebenarnya bahawa pegangan kita hari ini ataupun amalan kita hari ini bertepatan
berkaitan dengan Al-Quran dan Sunnah sahih sudah atau sesuaikah atau betul, belum seperti betul, itu. betul. Baik. Nah, baik Al-Hafizi, untuk di Malaysia sendiri kan Bushro ini merupakan salah satu pusat perniagaan Islam Awasunnah yang sangat besar, dan lebih fokus tadi ke penjualan buku, kemudian herbal dan sebagainya ya, audio visual, VCD dan mungkin sebagian busana muslim. Nah, yang saya tahu Malaysia ini besar ya. Tadi Anda sebutkan ada 13 negeri. Apakah Bushro ini hanya berfokus aja di Kuala Lumpur atau memang sudah mempunyai apa bahasanya sana, cawangan ya? Masya Allah. Berdasarkan kita punya plan pemasaran kita, secara ringkasnya Bushro ini terbahagi kepada dua, iaitu Bushro Niaga. Baik. Dan juga sekali satu lagi adalah Bushro Studio and Publication. Bahagian penerbitan dan juga pencetakan. Jadi untuk Bushro Niaga kita mensasarkan beberapa jenis penjualan. Antaranya buku-buku kitab sunnah, kemudian makanan tambahan seperti madu, habatus sauda, minyak zaitun, cuka kurma, cuka delima dan sebagainya. Dan juga kita juga menawarkan kita merupakan ejen untuk pengurusan haji dan umrah. Dan juga kita juga menjual cenderahati, risalah-risalah pendek ataupun kad-kad untuk walimah dan sebagainya, yang mengandungi intipati tentang zikir-zikir berkaitan tentang amalan-amalan sunnah. Jadi kita rasakan benda ni sebenarnya walaupun kita nampak simple, hari ni kita nampak masyarakat kita masya-Allah banyak macam-macam dia orang buat bagi memenuhi keperluan masing-masing dengan maknanya cawan yang gubahan yang berbagai-bagai untuk majlis walimah. Jadi kita rasakan dakwah itu bersifat luas, dan bila kita katakan dakwah dengan hikmah, maknanya kita boleh menggunakan segala medium yang ada selagi mana kita masih mengikuti batasan yang tertentu untuk kita mempromosikan dakwah sunnah atau memperkenalkan kepada masyarakat tentang sunnah Nabi SAW. Jadi dengan adanya wujudnya Bushro Niaga ni, kami sendiri di Shah Alam, kami bertempat di Shah Alam, di Padang Jawa, Seksyen 16 Shah Alam, yang merupakan HQ ataupun headquarters untuk perniagaan Bushro. Dan Alhamdulillah semenjak daripada tahun lepas, kami sudah berjaya untuk membuka 6 buah franchise. Franchise di seluruh negara bagian di seluruh Malaysia, Dan sekarang ini kita sudah memenuhi 6 tempat ataupun 6 negeri, iaitu yang berada di Johor, di Perak. Wah, Johor ini pendengar hang banyak nih ya. Masya Allah. Bisa. Johor terus di Perak, Perlis, Pulau Pinang, Kelantan dan juga Sabah. Dan kita sudah melantik lebih kurang 20 stokis kita di seluruh negara. Jadi alhamdulillah, maknanya dengan adanya kewujudan franchise ni, kita bukan saja nak menyatakan kepada masyarakat Bushro mempunyai matlamat untuk dijadikan sebagai one stop center bagi mendapatkan kita panggil dia produk-produk sunnah ataupun buku-buku sunnah. Jadi mereka sahabat-sahabat yang berada di contohnya di Sabah, contohnya berada di Kelantan, di Johor ataupun di Perak, Perlis dan sebagainya, mereka boleh mendapatkan buku-buku Bushro di kedai-kedai franchise Bushro. Ya, artinya kalau misalnya selama ini contohnya di Indonesia mungkin gak jauh beda ya di Malaysia. Ketika saya sebagai seorang muslim ini mau Ramadan, saya mau mencari buku, saya mau mencari zam-zam barangkali atau kurma, saya akan kebingungan mencari toko-toko. Kalau di sini kan sudah ada Radio Hang yang memang sudah lengkap. Nah, mungkin di sana dengan adanya Bushro ini, sahabat-sahabat di Malaysia ini, di Johor Bahru dan sebagainya, sampai bahkan tadi sampai ke Sabah ya, itu tidak perlu kesulitan untuk mencari tempat. Kurma harus di toko ini, kemudian buku harus di toko ini, sudah di satu tempat, one stop service seperti itu ya. Jadi kita ke arah macam itu. Sebab walaupun pun sebenarnya untuk franchise ni mereka masih lagi belum sempurna daripada segi sudutan produk. Tidak banyak lagi kita panggil dia pilihan untuk buku-buku, produk-produk dan sebagainya, kerana keterbatasan kos pengurusan. Sebab nak buka satu kedai buku ni, antum cuba bayangkan, dia mencecah lebih kurang, saya rasa mencecah RM100,000. RM100,000 bukan RM100,000 ya. Kalau RM100,000 RM30. Kalau RM100,000 ya. RM30 bisa satu buku saja. Jadi RM100,000. Jadi maknanya untuk permulaan ni kita cubalah maknanya membantu franchise kita dengan memberikan sedikit kita panggil dia usaha kewangan, membuat secara consignment dan sebagainya, bagi memberikan ruang mereka untuk berdiri. Sebab apa? Masyarakat hari ni lebih terdedah kepada buku-buku yang sedia ada yang dapat di pasaran dan sebagainya. Sebenarnya kami bukanlah menyatakan bahawa kedai buku Bushro, belilah di kedai buku Bushro, yang sahih saja di Bushro, yang tempat lain tapi tak. Kita memberikan alternatif ya. Ya saya. Seperti itu. Jadi
cuma rangkaian buku yang kita cuba jual di kedai buku Bushra ni yang berbeza di tempat yang lain. Sebab apa, kita nak bagi, macam saya cakapkan sebentar tadi, kita nak cuba bagikan semula kepada masyarakat pemahaman berkaitan tentang bagaimana untuk mengamalkan agama mengikut jalan manhaj bagaimana yang dilakukan oleh ulama-ulama terdahulu. Jadi bagaimana kita nak tahu mereka ni, melainkan dengan merujuk kitab asal mereka. Benar. Jadi kitab asal ni ataupun kita rujukan muktabah ni jarang kita dapati diterjemahkan dalam bahasa Malaysia. Kerana kita di Malaysia ni agak very slow lagi lah daripada sudut penterjemahan dan sebagainya. Jadi kita merasakan bahawa buku-buku ni yang masyarakat sahabat di Indonesia, masya-Allah, semoga Allah Taala memberkati usaha antum semua sekali di atas kesungguhan untuk menterjemahkan buku-buku karya-karya agung Imam Syafi'i, Ibn Qayyim dan sebagainya. Jadi kita mengambil manfaat, mengambil pembekalan daripada Indonesia untuk mendapatkan buku-buku ini untuk dijual di Malaysia, dan alhamdulillah respon sangat positif. Disebabkan asatizah kita di Malaysia ni mereka nak mengajar di masjid-masjid dan sebagainya. Jadi trend hari ini mereka tidak lagi seperti dahulu, sebelum dahulu ini, iaitu mendengar ceramah perdana, topik-topik yang dibahaskan itu kita panggil tidak ada satu buku khas digunakan dan sebagainya. Tapi alhamdulillah pada akhir-akhir ini mereka ini sudah kembali untuk mengikuti metod buku panduannya itu melalui kitab-kitab muktabah. Jadi buku ini susah nak dapat di Malaysia, dan kami di Bushra akan memberikan peluang kepada asatizah di luar sana untuk mendapatkan buku-buku yang terjemahan daripada Indonesia yang kami pilih. Seleksi dari jadi term and condition apply ya. Sebab apa kita pilih jugalah buku-buku Indonesia, sebab sebahagian daripada kita punya pelanggan beritahu macam mana kami nak faham kalau dia kata bahasa-bahasa yang agak ngobrol kalau di sana apa cakap-cakap ya. Jadi sebahagian tu mungkin tidak difahami. Cuma kita pilih beberapa penerbit-penerbit yang hampir mirip hampir mirip kepada bahasa Malaysia. Macam bahasa Andi, insya-Allah dekat kepada bahasa Malaysia. Boleh tambah boleh tambah cawangan di Malaysia, insya-Allah. Baik, sebelum ke Bushra saya ke Ustadz ya. Sahabat Hang, saya juga kedatangan tamu Ustadz Muhammad Fazil Kamarudin dari Kuala Lumpur, Malaysia. Ustadz, ini pertama kali di Batam atau sudah pernah sebelumnya, Ustadz? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Ya, alhamdulillah, ini pertama kali saya hadir. Subhanallah. Dan bila pertama kali itu agak gharib sikit, asing sikit kan. Dan karena di sini enggak ada gedung-gedung cakar langit kayak PLCC, Ustaz ya. Tapi menarik perjalanannya di atas laut. Masya Allah. Iya, baik Ustaz, sedikit saya curhat ke Ustaz ya. Curhat apa tuh bahasa saya? Keluhan hati ya. Di Asia, negara yang paling banyak Muslim kan Indonesia, Malaysia, Brunei, Ustaz. Kita memang serumpun, memang bertetangga ya Ustaz, tiga negara ini. Nah, ketika saya ditugaskan Radio Hang meliput acara di Singapura, di Kuala Lumpur, dan juga di negara-negara lainnya. Kalau Saudi Arabia kita jangan ngomong karena memang di sana pusatnya Ustaz ya. Nah, di Malaysia ada satu yang membuat saya tertarik. Semua ibu-ibu atau kaum muslimah itu rata-rata pakai tudung ya, pakai jilbab, meskipun mungkin ada yang jilbab pendek, ada yang jilbab labu segala macam, tapi yang membuat saya adem aja gitu, sejuk melihat bahwa semua warga Melayu di sana jarang saya lihat tidak pakai jilbab. Nah, bagaimana Ustadz melihat fenomena yang ada di Malaysia akhir-akhir ini sebagai seorang asatizah di Kuala Lumpur? Karena saya ke Kuala Lumpur, saya ke Johor Bahru, di mana-mana, tapi memang saya jarang ke mall di sana Ustadz ya, lebih ke pasar-pasar tradisional atau ke kajian-kajian Islam ilmiah. Artinya kayaknya Islam di sana sangat adem seperti itu. Boleh sedikit cerita Ustaz? Okey. Di dalam bab pemakaian wanita-wanita muslimah kita, terutamanya orang Melayu yang beragama Islam. Dia asalnya berlaku satu trend dalam tahun 80-an apabila gerakan dakwah tersebar di sana. Dan di antara perkara yang berlaku termasuk dalam institusi pengajian tinggi, universiti yang mana yang menyebabkan perkembangan Islam tu begitu laju pada tahun 80-an tu. Oh, dimulai 80. Dan kesan daripada itulah maka kita melihat
kalau dahulu macam pelajar-pelajar perempuan di sekolah-sekolah menengah misalnya kan, mereka pakai skirt, tetapi bila datangnya kefahaman ini, hampir dikatakan semua pelajar-pelajar di sana memakai baju kurung itu, ya, dan juga memakai tudung, dan akhirnya sehingga kan sampai tahap orang-orang yang tak pakai tudung dia merasa malu, so dia pun nak pakai tudung, dan kesan daripada itu juga kita melihat bangsa-bangsa asing misalnya kaum Cina pun nak cuba pakai baju Melayu dan cuba pakai tudung, menghargai menghargai, dan oleh kerana itu kita bermula tahun 80-an itulah jadi ramai yang memakai tudung, sehingga kan kita mengatakan walaupun mereka tak faham ya tujuan pakai tudung tu, kerana ada yang kata memakai tudung bukan secara syarak yang mereka faham itu, yakni kita tudung itu bukan menutup sehingga bahagian dada, mereka hanya kata tudung tutup rambut saja, tengkuknya terbuka, tapi masih lagi boleh kata semuanya akan memakai tudung, kerana bila tak pakai tudung ada keasingan sedikit. Baik. Jadi alhamdulillah kesan daripada itu. Cuma apabila sampai satu tahap tudung-tudung yang diperkenalkan agak berbeza sedikit. Kemunculan tudung, kita melihat ada jenis-jenis tudung, tudung Farida, tudung Aryani, tudung itu kayaknya kalau tudung Farida tu di mana-mana ya. Iya kan. Ini udah iklan gratis nih ya. Cuma kita tak jumpa lagi tudung Ummul Mukminin itu je iklan. Namun begitu kita mengatakan masih ada kebaikan yang sedang berlaku di sana, dengan boleh kata hampir semua muslimat yang mana yang iltizam, alhamdulillah, yang walaupun tak iltizam mereka cuba memakai tudung juga. Subhanallah. Ya, jadi ini sangat juga berpengaruh terhadap perkembangan dakwah Islam dan adik-adik kita ke depannya, Ustaz ya, yang masih kecil Ustaz ya. Dan Ustaz satu lagi, ketika saya ke Kuala Lumpur dari Johor Bahru, kadang saya dibawa Bang Adi dan Kak Ida, dan saya paling suka makan Ustaz. Jadi kalau beberapa kilometer saya stop, ada musola. Saya stop lagi beberapa kilometer, ada jual buah, ada jual makanan, ada musola, dan musolanya subhanallah rapi, nggak bau, dan memang senantiasa kering. Setiap pemberhentian bas ya namanya itu selalu ada musola ini. Memang subhanallah Ustaz ya. Boleh sedikit cerita Ustaz, sehingga saya sebagai orang asing berkunjung ke negeri jiran itu merasa nggak bingung untuk segala sesuatu karena semuanya lengkap seperti itu. Ini juga di antara perkara yang kita tengok, masya-Allah ya, di antara kebaikan yang dilakukan oleh kerajaan kita, kerajaan Malaysia, yang mengambil berat terhadap orang Islam dan kepentingan orang Islam. Jadi memang tidak dinafikan, boleh dikatakan di mana saja kita berhenti kita akan dapati masjid dan musalla, ya, atau musalla tempat orang semayang, dan apa-apa juga beberapa keperluan orang Islam di sana. Ya, disebabkan permintaan dan orang Islam, kesedaran Islam, bahkan bukan itu saja, sehingga kan di kantor ataupun di restoran-restoran atau di mana saja kita akan dapati tempat musalla begitu mudah. Ya. Dan bahkan kesan ini dikatakan pengaruh orang Islam juga kan. Kalau kita tengok dalam sehingga kan pada bank ya ataupun insurans semuanya akan cenderung kepada Islam sekarang. Syariah. Dulu tidak, tetapi sekarang ya nampak semua kerana mereka melihat kekuatan orang Islam punya target pangsa pasarnya itu jelas ya Ustaz. Begitulah keadaan. Baik, Masya Allah. Dan sahabat Hang dimanapun Anda berada, masih bersama teman-teman kami dari Kuala Lumpur, Malaysia. Ustaz, bagaimana adik-adik teman-teman yang ada di Malaysia ini, karena yang saya tahu kalau Malaysia ini terkenal dengan pendidikannya beberapa puluh tahun terakhir ini, untuk mengambil master ataupun doktor, banyak juga orang Indonesia nyebrang ke Malaysia. Nah, untuk pendidikan agama sendiri bagaimana Ustadz melihat daerah-daerah di negeri-negeri yang ada di Malaysia? Mungkin kalau di sini madrasah ya namanya, madrasah sanawiyah, ibtidaiyah. Apakah di sana juga menjamur atau bagaimana Ustadz? Okey, di dalam pendidikan kita melihat memang kerajaan menyediakan juga, kerajaan negeri menyediakan untuk pendidikan Islam. Cuma kita mengatakan pendidikan di sana atas mengikut kurikulum kurikulum yang ditetapkan. Okey, jadi kalau kita tidak mengikut tu agak mungkin boleh, tetapi macam mana pun direferkan ada standar ya Ustaz. Ada sandarannya. Okey, secara kasar pendidikan yang diketengahkan oleh pihak kerajaan kita, masya-Allah semuanya ada. Ya, walaupun sekolah yang biasa sekolah yang
yang disediakan itu akademik tu, tetapi dia peruntukkan masa agama tapi sedikit. Tapi selepas sekolah tu misalnya habis pukul 1-2 ada pula sekolah untuk pengajian agama. Cuma kita jadi bisa berkelanjutan ya, ya berkelanjutan. Cuma kita melihat ialah tidak sama dengan kalau pengajian agama ini kita kena rujuk kepada yang lebih, misalnya di tanah-tanah Arab sana. Tetapi paling kurang memang kita melihat ianya masih berfungsi dengan baik, dan ada juga madrasah-madrasah ataupun sekolah-sekolah agama yang membawa silibus daripada luar juga. Jadi dan mereka mengadopsi ataupun di-adjust ya Ustaz. Nah, kalau di Indonesia akhir-akhir ini 20 tahun terakhir juga ramai adik-adik yang sudah tamat di sekolah menengah ya, yang senior high school, after graduate itu langsung ke Madinah Ustaz, atau di sini kita di Jakarta juga ada LIPI ya. Nah, bagaimana animo adik-adik yang ada di Malaysia, karena yang saya tahu di sana juga penganut agama terbesar adalah Islam ya. Dan bagaimana minat mereka untuk mempelajari ilmu din ini secara fokus, misalnya ke Universitas Islam Madinah atau ke Ummul Qura atau ke universitas di India, Pakistan dan di Mesir dan sebagainya Ustaz. Apakah orang tua di sana juga banyak yang approaching ke anak-anaknya, ayo tamat sekolah kita Abi antar ke Madinah atau gimana Ustaz? Okey, di dalam bab itu kita melihat memang tidak dinafikan peranan mak bapak dan juga kesan pendakwah-pendakwah yang menyampaikan dakwah mereka di Malaysia. Okey, dan mereka kita melihat memang yang mana ibu bapa yang begitu berkehendak anak-anaknya belajar, mereka memang akan cuba untuk menghantar. Pertama, kerajaan Malaysia menyediakan universiti-universiti untuk pengajian agama yang kita tahu, UIA, KUIS, apa semua tu. Lepas tu yang kedua, kerajaan juga menyediakan beasiswa ataupun pusat-pusat zakat, majlis agama menyediakan beasiswa di mana tempat-tempat yang mereka berikan salurkan untuk belajar. Dan tidak dinafikan juga ramai yang pelajar pergi keluar seperti di Mesir, Jordan, Mekah, Madinah, Yaman, tetapi kita melihat di sana ada yang dibenarkan, maksudnya diterima oleh JPA, maksud di bahagian pendidikan, dan ada juga madrasah ataupun universiti yang tidak diiktiraf. Namun begitu kerajaan tidak menyekat mereka untuk belajar. Maksudnya tak menjadi masalah. Dan kita melihat sehingga kan walaupun kita tahu agak sukar untuk pergi seperti di Mekah, Madinah itu, namun kerajaan masih lagi yang membantu. Ya, walaupun tidak di setengah itu tidak diiktiraf oleh bahagian pendidikan, namun mereka masih lagi membantu dengan bantuan zakat itu. Masya Allah. Dan saya lihat juga di Malaysia seperti kata Ustaz tadi, banyak juga kampus-kampus, university yang dia mengadopsi kurikulum atau standar dari luar. Salah satunya Medina University Shah Alam ya, itu banyak orang Indonesia yang kuliah di sana. Nah, ini artinya Malaysia memang salah satu daya tarik bagi para penuntut ilmu untuk belajar di sana, selain memang daerah geografisnya yang memang kental banget keislamannya seperti itu. Nah, Ustadz, apa yang Ustadz dapatkan di Malaysia yang Ustadz jarang dapatkan di negara-negara lain? Okey, yang kita dapat di Malaysia ialah di antaranya sokongan kerajaan kita dalam menyokong untuk orang-orang kita belajar. Okey, itu agak kita tak dapat, dan mereka membantu beasiswa begitu ya, membantu bersungguh-sungguh, bukan main-main. Dan masjid benar-benar ramai di sana ya, dimakmurkan gitu Ustaz ya? Tidak juga. Tergantung daerah Ustaz ya. Ya, bergantung daerah. Sama tetapi masjid diambil berat. Maksudnya kerajaan ambil berat. Fokus ya untuk rumah ibadah ini. Cuma perancangan di masjid itu ataupun aktiviti masjid itu terhad juga. Intinya bagaimana memakmurkan masjid itu sendiri ya, seperti itu. Sebab dia diberikan, kita panggil tanggungjawab kepada ahli jawatan kuasa masjid untuk meramaikan kita panggil dia masyarakat di setempat untuk hadir ke masjid. Itu program-program masjid masing-masing lah. Biasanya yang kalau ramai itu masjid-masjid di bandar-bandar dan sebagainya. Tapi pengisian dan sebagainya tu kita kata masih lagi belum mencapai kita panggil sistem seperti mana yang ada di Indonesia. Daurah boleh dihadiri 10,000 orang, 11,000 orang. Kita rasa di sana kalau sekali kuliah tu boleh datang mungkin dalam 200-300 ataupun cecah 100, itu pun sudah dikatakan ramai. Jadi berbeza sangat jauh. Bila saya pun karena memang beda daerah, beda ini ya, beda bagaimana kebiasaan masyarakat juga kadang berbeda. Tapi kalau di sini di Indonesia, kalau satu program taklim ataupun daurah dibuat,
dia bukan sahaja melibatkan masyarakat setempat. Yang sangat menakjubkan, dia melibatkan masyarakat, contohnya dibuat di Batam, masyarakat di Jakarta, di Pekanbaru, semua hadir untuk menghadiri satu program. Tetapi berbeza di Malaysia. Malaysia tu program, kalau kata satu tempat ni dibuat asatizah sekian dan sebagainya, buat satu program mungkin akan dihadiri oleh kalangan masyarakat setempat, dan kalau ada pun di luar sana pun mungkin jumlahnya tidak berapa ramai. Karena bisa jadi faktor jarak juga. Saya se-Indonesia, faktor jarak, pengangkutan lebih sukar. Baik. Tapi intinya tidak mengurangi semangat-semangat Ustaz dan antum untuk dakwah. Sebab tu kami ingin maknanya mengambil inspirasi daripada Radio Hang sendiri. Maknanya satu radio yang kita rasa di Malaysia belum ada lagi. Kalau ada pun satu. Tapi di sana media-media Ustaz, televisi atau radio, ketika waktu berkumandang azan, solat fardu ada ya? Ada. Itu sebahagian daripada kita panggil dia syarat kepada setiap radio di Malaysia, sebab kita menyatakan dalam perlembagaan kita sendiri pun Islam merupakan agama rasmi. Jadi maknanya itu merupakan sebahagian, saya rasa usaha daripada kerajaan lah bagi menyatakan bahawa Islam adalah merupakan agama rasmi di Malaysia dan boleh disebarkan, insyaAllah. Kita panggil dia bukan kata sesuka hati, tapi maknanya boleh disebarkan secara meluas tanpa ada sekatan. Masya Allah. Dan saya juga cukup salut juga dengan pemerintah Malaysia. Ada tabung haji Ustadz ya. Dan saya yang dapat tangkap juga di teman-teman wartawan di Malaysia, jurnalis di Malaysia, bahwa di Saudi itu, di Mekah ada hotel khusus memang yang kepunyaannya Malaysia, yang bisa dipakai oleh sahabat-sahabat kita yang umroh di sana. Ini benar atau bagaimana dia? Kita memang, kerajaan kita melakukan satu sistematik lah orang kata, dan teratur dalam pengurusan haji dan umrah. Orang Malaysia. Memang kita tak nafikan. Memang kerajaan kita menguruskan, bukan itu saja, segala-galanya sistematik. Alhamdulillah. Ya, subhanallah. Artinya dengan negara yang cukup besar, tapi memang semuanya sudah memang dimulai beberapa puluh tahun lalu, sehingga sekarang ada apa-apa mungkin mudah ya. Alhamdulillah. Untuk IT segala macam. Satu kelebihan kepada rakyat Malaysia lah. Satu kelebihan. Kita bisa buka line telepon untuk Anda yang ada di Johor Bahru, Malaysia, atau yang mendengarkan kami di mana saja berada di Singapura. Boleh bergabung. Saya kedatangan tamu dari Kuala Lumpur, Malaysia, dan tim sebenarnya banyak nih di studio, ramai keluarga besar dari teman-teman kita dari Kuala Lumpur. Ada Ustadz Muhammad Fazil Kamarudin ya, dan juga Hafizi yang akan ngobrol-ngobrol seputar perkembangan dakwah Islam di negeri jiran. Boleh sedikit nggak Ustadz tahu nih, Ramadan lagi loading kan ya, hampir datang. Bagaimana suasana Ramadan di Malaysia? Kalau di Indonesia kan suasananya semarak Ustadz ya. Sebelum Ramadan harga-harga udah naik. Ya, sama. Bagaimana? Di Malaysia pun begitu juga, lebih kurang. Cuma kita melihat alhamdulillah dalam beberapa dekad ini misalan acara-acara masjid ya, bila nak masuk bulan Ramadan, mereka mula mencari imam-imam yang hafiz. Ya, dulu kita tahu bahawa imam-imam hanya baca surah juz amma, itu sikit pendek-pendek, tapi sekarang tidak begitu. Dan kemudian mereka di antaranya akan membuat program Qiyamul Lail dan juga program berbuka puasa secara meluas. Yang tu kita tengok memang secara meluas, yang mana kita puji. Cuma jangan membazir aja. Dan juga tazkirah yang dilakukan. Lepas tu ialah seperti di masjid-masjid sehingga memakmurkan yang saya. Okey, itu yang secara kasarnya mereka menyambut. Subhanallah. Dan kalau di Indonesia biasanya kalau udah jelang Ramadan itu busana muslim ramai ya, karena memang di sini kita banyak agama juga ya. Tapi ketika Ramadan tiba, teman-teman agama lain juga menghormati kita sebagai umat Islam. Ustadz Adil boleh gabung. Dan sahabat Hang dimanapun Anda berada. Kita kedatangan station manager Hang FM Batam, Ustadz Adil, dan Ustadz ini dari Kuala Lumpur, Ustadz Muhammad Fazil Kamarudin. Ya, silahkan. Ustadz Adil akan duduk di sana nanti menemani Ustadz Muhammad Fazil Kamarudin dari Kuala Lumpur, Malaysia. Nah, tapi kita ngomongin kuliner boleh nggak ya? Untuk di Malaysia kayaknya kulinernya lengkap ya. Artinya mulai dari makanan kecil-kecil sampai makanan berat semuanya lengkap ya. Ketika di pemberhentian bus itu senantiasa ada unik-unik makanan unik yang kami tidak dapatkan di Indonesia seperti itu. Itu merupakan salah satu daripada bagaimana Malaysia
berusaha untuk mempromosikan Malaysia sebagai satu pusat, kita panggil dia pelancongan utama di Malaysia. Jadi menyediakan prasarana seperti arena untuk ni para musafir dan sebagainya. Jadi itu sebahagian daripada kita punya akomodasi kepada pelancong-pelancong luar dan juga orang tempatan. Alhamdulillah, maknanya dengan adanya sistem-sistem demikian, ia memberikan satu impact yang positif kepada masyarakat ataupun juga masyarakat luar tentang bagaimana kita sangat menjaga tentang kita panggil dia keperluan orang dalam musafir. Kita tahu bahawa musafir seperti mana yang Ustaz sebutkan semalam merupakan salah satu daripada masyakkah, kita panggil halangan. Jadi kita nampak ini sebahagian usaha daripada kerajaan Malaysia bagi kita panggil memenuhi keperluan musafir-musafir ataupun orang-orang pelancong-pelancong. Sehingga kami sebagai orang asing datang ke sana tidak bingung, semuanya dimudahkan ya. Alhamdulillah. Maknanya sistem RNR kita pun dinaik taraf daripada satu masa ke semasa, dan juga dulunya sekadar tempat untuk persinggahan ataupun tempat untuk kita panggil dia menunaikan hajat. Tetapi alhamdulillah hari ini sudah dipenuhi dengan restoran, makan makanan, kemudian ada pusat rehat, disediakan musalla, kemudian disediakan apa ni kita panggil petrol stesen petrol dan sebagainya, bagi memudahkan sebenarnya kepada orang ramai untuk bergerak daripada satu tempat ke tempat yang lain. Tetapi kita panggil dia perkhidmatan ini masih terbatas daripada highway untuk kita panggil highway utara selatan utara selatan, manakala untuk pantai timur masih lagi kita rasa dalam proses lagi sebab kawasan geografi yang tidak berapa stabil dan sebagainya. Saya rasa gitulah. Tapi alhamdulillah tu kita maknanya kita rasa kita ajak jugalah sahabat-sahabat daripada luar sana untuk datang ke Malaysia, insya-Allah. Baik. Dan Malaysia beberapa bulan terakhir ini sangat trending topik worldwide ya di dunia seputar MH370. Tapi kita nggak usah ngomongin itu. Kita ke ini, Ustadz, seperti kita ketahui negara tetangga kita Brunei Darussalam, sebuah negara kecil yang cukup makmur dan sudah menerapkan syariat Islam. Saya ingin bertanya ke Ustadz, saya dengar kabar di Johor itu hari liburnya diganti hari Jumat. Dan ada beberapa tempat yaitu Perlis kalau nggak saya itu saya dapat juga dari teman-teman. Ini saya mau klarifikasi apakah benar atau tidak. Di sana dakwah Islam sangat harmonis sekali. Boleh sedikit dijelaskan Ustaz? Kita tahu masya-Allah di negeri Brunei telah menjalankan syariat Islam, dan kita melihat di Malaysia juga kerajaan ada buat perbincangan tentang perancangan untuk jalan yang sama juga. Ya, mudah-mudahan Allah permudahkan. Ya. Kemudian tentang cuti hari Jumaat, ya kita dapat tahu Johor cuti hari Jumaat memang, dan juga beberapa negeri di utara Malaysia. Bukan hanya Johor sebenarnya Ustaz. Kedah, Johor ni baru lagi sebenarnya. Johor baru. Kelantan, Kedah, Terengganu. Okey. Jadi itu negeri-negeri yang bercuti pada hari Jumaat. Dan ada pun tentang dakwah. Secara kasar dakwah tu memang alhamdulillah seluruhnya berjalan, termasuk seperti kata Encik Andi tadi di Perlis. Cuma Perlis ini special sikit kerana masya-Allah negeri itu terkenal dengan negeri sunnah. Maksudnya dia di situ banyak gerakan sunnah ataupun perjalanan sunnah begitu mudah di sana. Digalakkan Ustaz ya. Kalau berbanding dengan negeri lain, ialah perbezaan pendapat itu akan berlaku. Jadi di Perlis agak selesa untuk menyampaikan risalah sunnah. Begitu. Tetapi di negeri lain agak bermasalah juga. Bukan masalah salah faham berlaku, kurang faham, dan mudah-mudahan Allah bagi jalan lah. InsyaAllah diberikan kemudahan. Namun begitu kita melihat ada beberapa perkara, misalan bahagian-bahagian agama kan, dia agak terpaksa tegas. Misalan dalam isu-isu ajaran-ajaran yang sesat muncul di Malaysia. Satu yang saya suka, katanya Syiah di sana satu Malaysia, no Syiah. Benar Ustaz? Ya, kita agak keras dalam bab ini. Ya, dan ini pemerintah mendukung ya? Pemerintah menyokong dalam bab ini, menentang ajaran Syiah kerana dan kita pihak yang tertentu telah melakukan gerakan seluruh Malaysia menangkap yang mana perbuatan-perbuatan yang tak kena tu daripada Syiah. Dan bukan itu saja, mana-mana gerakan yang salah, seperti kita tahu Ayah Pin misalan yang mengaku dirinya seolah-olah Tuhan, punya kerajaan di langit. Banyak ada juga ya. Kalau di Indonesia kan ada mengaku Rasul, mengaku Allah segala macam. Melaku Jibril pun ada ya. Tetapi di Malaysia tidak boleh. Saya dengar Indonesia
tak ada siapa mau menghalangnya kan. Tetapi di Malaysia begitu keras, itu kita puji. Misalan Ayah Pin yang mengaku ada kerajaan di langit, ya. Lepas tu Rasul Abdul Qahar, ya, Rasul Melayu diutus untuk orang Melayu saja. Pun kena. Dan ada juga yang nyeleneh-nyeleneh ya bahasa kami di sini. Ya, lepas tu yang apa ni ialah yang mana kita melihat semuanya datang daripada ajaran-ajaran yang sah itu semua cuba dihapuskan. Saya benar sekali, beberapa yang masalah case-nya MH370 ini kan ada bomo yang cukup terkenal di dunia gara-gara meneropong itu, dan satu Malaysia kayaknya komplain ya, warga muslim yang Malaysia di Twitter sama ini marah semua ke beliau. Jadi aib kita kan. Sehingga kan bila kita tengok dalam surat khabar apa Arab itu mengatakan sahir. So orang Malaysia mengambil ahli sihir sebagai ini kan. Jadi sebenarnya kita tak ada apa. Bomo itu sendiri datang buat perkara yang begitu. Tapi salut, artinya warga Malaysia ini semuanya komplain, artinya ini tidak benar, tidak ada dalam Islam seperti itu ya Ustaz ya. Subhanallah. Sebab saya rasa proses pendidikan hari ini pun sebenarnya istilahnya memberikan pendedahan kepada masyarakat umum tentang bagaimana sebenarnya untuk menilai. Kalau satu ritual agama dibuat dengan keadaan yang kita rasa agak pelik, sangsi bawa kelapa, angkat kelapa, turun kelapa, kemudian diselitkan dengan agama, ada upacara seperti bambu segala macam. Jadi benda tu secara fitrah manusia yang sihat pun tidak boleh menerima. Jadi kita rasa itu satu benda yang sangat memalukan. Bagaimana orang di luar sana yang bukan Islam boleh kita panggil berusaha untuk mencari sesuatu menggunakan kaedah sains dan sebagainya. Kita masih lagi, maknanya sebahagian kecil masyarakat masih lagi fikir dengan cara-cara yang tidak sepatutnya. Jadi kita rasa amat memalukan. Baik Ahi, kan ini pendengar kita banyak juga. Silakan yang mau bergabung, tadi banyak yang nelpon tapi karena lagi asyik ngobrol boleh bergabung sekarang. Bushro di Malaysia kan pendengar kita bukan hanya di Johor, yang mendengarkan live streaming juga banyak di Kuala Lumpur dan daerah-daerah lainnya. Boleh sedikit kita terima telepon deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, dengan siapa di mana Ibu? Saya Umi Arina dari Pasir Gudang Johor. Ummu Arina Pasir Gudang Johor. Boleh langsung ke teman-teman kami dari Bushro, silakan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya nak tanyakan, macam sedia ada kami tahu kalau di Batam tu senang nak antar anak-anak sekolah agama dengan manhaj yang benar. Tapi kalau kami dekat Malaysia ni, kat mana kita nak arahkan Ustaz? Itu je Ustaz pertanyaan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ummu Arina Pasir Gudang, boleh sedikit dicerita? Saya kemarin saya habis dari ini juga loh, tempatnya Ustadz Husaini Al-Khadim. Fadal Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa man wala. Terima kasih kepada Ummu Arina yang bertanya dan mengambil berat tentang apa anak-anak ya untuk mendapat pengajian sunnah. Okey, pertama kita dah katakan tadi bahawa pengajian di Malaysia agak terikat dengan sistem ataupun yang ditetapkan oleh kerajaan negeri ataupun bahagian pendidikan negeri ataupun negara. Cuma ada tempat-tempat yang mana dia menjalankan pendidikan sunnah memang ada, tetapi tidak banyaklah seperti Indonesia. Dan kita lihat macam Al-Khadim sendiri, dia menyediakan beberapa pendidikan tetapi memang masih lagi kekurangan. Lepas tu kita tengok ada beberapa tempat yang berbentuk private ataupun sekolah persendirian ya. Yang tu agak perlu terperincikan secara macam mana ya kita nak sebut. Cuma kita katakan ada, tetapi kena ambil maklumat secara jelas. Ya, tempat-tempat seperti di Kuala Lumpur tu ada, misalnya di Ampang sana ataupun di Gombak, dan juga di negeri-negeri lain saya tidak pasti. Ya, saya tidak pasti. Mungkin kita macam puan jika nak berbicara juga, mungkin puan boleh berhubung dengan siapa ya di sana? Ustaz sunnah yang puan kenali, boleh tanya. Ya, mungkin melalui Syekh Ustaz Rasul Dahri bertanya, dan di situ dia akan berkembang. Ya, kita boleh pas-paskan soalan pertanyaan sekolah-sekolah sunnah tu. Wallahu. Artinya satu Malaysia kan menyebar ini Ustaz ya, banyak insyaallah ya. Insyaallah ada. Baik, silakan di belakangnya Ummu Arina, mungkin yang ingin memberikan pertanyaan melalui SMS online juga boleh ya, sahabat Hang. Ini salam kuat nanti saya akan bacakan ya. Yang ingin yang ingin bertanya juga seputar dakwah di Kuala Lumpur Malaysia dan juga Bushro.
Boleh sedikit disebutkan daerah-daerah cabang-cabangnya Bushro di negara-negara bagian Malaysia, Ahi? Okey. Alhamdulillah, kita dah, seperti saya maklumkan sebentar tadi, kita dah buka 6 franchise. Okey, yang pertamanya saya sebut daripada arah selatan, daripada Johor, di Bushra Johor, kita bertempat di Taman Pulai Utama. Jadi kalau sesiapa yang nak berhubung, saya rasa lebih jelas kalau untuk pergi ke website kami di www.bushraniaga.com. Tapi saya beritahu di sini sekadar ringkasan saja. Jadi maknanya Bushra Johor di Taman Pulai Utama. Kita juga ada di Kelantan, di Hospital USM di Kubang Kerian sana. Kemudian kita ada di Perlis, di Taman Sena Indah Kangar Perlis. Kemudian kita akan ada di Perak juga, di Fepak Ipoh Perak. Kita juga ada di Penang, iaitu di Permatang Ara, iaitu di Permatang Pauh, Pulau Pinang. Dan juga kita akan ada di satu sahabat kita di Sabah sana, di Telupit, Sabah. Jadi siapa-siapa sahabat boleh berhubung. Saya rasa untuk mendapatkan maklumat dengan lebih jelas, boleh melayari website kami di www.bushraniaga.com. Sebenarnya perkara ini kita masih lagi, maknanya di peringkat awal untuk penubuhan franchise kita. Seperti mana saya maklumkan tadi kepada saudara Andi, kita masih baru lagi. Jadi tidak semua franchise kita menawarkan perkhidmatan yang sama seperti mana yang kita tawarkan di Shah Alam, iaitu di bahagian headquarters kita di Shah Alam sana. Cumanya kita boleh berkomunikasi, apapun macam kami di peringkat HQ, kita siapa pun yang berhubung dengan kita, kalau kata maknanya adanya kita panggil dia sahabat-sahabat kita di franchise di Johor, di Perak, di Perlis dan sebagainya yang berhubung, sahabat-sahabat di Perak, Perlis yang berhubung dengan kami akan warkan terus kepada Bushra Perak ataupun Bushra Perlis, Johor dan sebagainya untuk berurusan dengan sahabat-sahabat kita di sana. Ini macam mana kita nak cuba meluaskan, maknanya kita Bushra di HQ, walaupun kita mempunyai maknanya kuasa dan sebagainya, tapi kita memberikan ruang kepada sahabat-sahabat kita untuk meneruskan perniagaan. Baik. Dan juga meneruskan dakwah mereka melalui jalur perniagaan dengan cara dan kaedah yang sesuai dengan tempat mereka. Jadi kita nampak di sini bahawa disesuaikan, ya, disesuaikan. Dan kita nampak juga untuk akan datang, kita berharap bahawa insya-Allah perniagaan Bushra bukan setakat sahaja meliputi 6 buah negeri ini, tapi juga akan melayah ke seluruh negeri-negeri di Malaysia. Jadi maaf, saya tadi sebut 13 buah negeri, tapi sebenarnya kita ada 14 buah negeri termasuk wilayah persekutuan, insya-Allah. Wilayah apa tadi? Wilayah persekutuan Labuan. Wilayah persekutuan, ya. Ini ada pertanyaan dari Singapura, Ibu Solati di Singapura menanyakan boleh diulang alamat di Johor Bahru untuk Bushronya, karena kalau Singapura Johor Bahru kan nyebrang kalau nggak jam 5 menit. InsyaAllah boleh kita dapatkan di nombor 2 Jalan Pulai 22, Taman Pulai Utama, 81300 Johor Bahru, Johor. Ataupun boleh menghubungi di talian 07 586 9136. 07 586 9136. Ataupun puan yang berada di Johor ataupun berada di Singapura boleh melayari website kita, iaitu di www.bushraniaga.com. Kita ada bahagian laman untuk kita punya franchisee kita punya stokis dan sebagainya, dan semuanya lengkap di situ, ya. InsyaAllah. Sebab website kita ni pun baru lagi sebenarnya, Andi. Sebelum ni kita ada website kita, tapi ini yang dalam versi yang baru, dan kita telah berusaha untuk melebar luaskan perniagaan kita, bukan setakat saja melalui kedai, tapi kita juga membuat jualan online, secara online. Dan ada ini juga, ya, merchandise, muk-muk, baca bismillah sebelum minum, makan gitu, ya. Sebab itu sebahagian daripada kita punya produksi untuk kita dekat lagi dengan masyarakat. Sebab tu saya cakapkan, dakwah sunnah ni kita mesti datangkan dengan hikmah. Bila kata datangkan dengan hikmah, kita boleh gunakan berbagai cara. Bagaimana orang lain mempromosikan, kita panggil dia agenda aktiviti mereka yang kita rasa tidak sesuai dengan agama, tapi mereka masuk dalam berbagai-bagai cara. Jadi kita rasa dakwah sunnah itu tidak terbatas hanya di masjid, atau tidak terbatas hanya di kuliah ataupun di pusat pengajian sahaja, tapi dia boleh diaplikasi dalam penggunaan harian. Sebagai contohnya produk-produk makanan, ataupun bekas-bekas makanan, minuman, seperti pinggan dan sebagainya. Jadi kita Bushra, maknanya kita cuba hadir dalam satu ruang cara yang berbeza, Jadi kita sebagai contohnya dengan akhi Andi pun pernah nampak, cawan kita bacalah bismillah, makanlah. Bukan hanya itu, tapi kemasannya cantik, ada warna-warni di dalamnya seperti itu, itu sebagai tarikan. Ini Radio Hang boleh minta hak
ciptanya ya. Nanti ada Itu kena perjelas sama term Pak and Adi. condition apply lagi sama Pak Adi ya. So, Pak Adi. Pak Adi sekarang ni alhamdulillah kita sebenarnya atas saya pengurusi eksekutif itu adalah Encik Adi Negara. Dia juga merupakan antara salah seorang pengasas Kalau kami di sini Pak Zain Al-Atasya ya. Pak Zain Al-Atasya. Jadi dia kira orang panggil orang lama kita lah, elders kita lah. Our advisor ya. Advisor kita. Yang sebelum ni masya-Allah salah seorang kita panggil tulang belakang dalam memajukan perniagaan Bushra daripada peringkat bawah sehingga atas. Semoga Allah Taala memberkati dia dan segala usahanya insya-Allah. Baik. Saya ke Ustadz. Ustadz kan mengenyam pendidikannya bukan di Malaysia untuk university Ustadz ya, di luar negeri, dan artinya ada sesuatu hal yang mungkin Ustadz dapatkan di luar negeri tidak dapatkan di Malaysia, ada yang mungkin Ustadz dapatkan di Malaysia yang tidak Ustadz dapatkan di luar negeri. Nah, boleh sedikit Ustadz, karena Ustadz memang warga Malaysia asli, bagaimana sih kehidupan Islam di sana dari Ustadz kecil dulu sampai sekarang? Artinya kan kalau kayak di sini kan nenek moyang kita lah kasarnya, zaman orang-orang tua kita dulu memang sudah membawa Islam, samalah seperti Malaysia. Mungkin Ustadz sedikit bisa jelaskan ya Ustadz ya. Okey, alhamdulillah, pertama seperti mana yang saya terangkan, di Malaysia memang kemudahannya banyak kan, dan saya pun peringkat awal saya tidak berdidik di bawah pendidikan Islam kan. Maksudnya saya bukan pengajian Islam daripada awal, sekolah biasa, sekolah umum ya kalau sekolah di sini. umum ya, sampai tingkat 5 sampai SPM saya ambil aliran sains, tetapi ialah mak saya mahukan kepada agama. Oh, justru orang tua yang mendorong Ustaz. Subhanallah. Dan kita pun ada minat. Itu pasal dia kata, Fadil pergi belajar. Saya kata okey. Pertama saya pusing di Malaysia, pergi ke pasantren. Lepas tu hampir 2 tahun begitu. Lepas tu baru saya berangkat belajar di Pakistan. Okey, di sana alhamdulillah Allah berikan petunjuk untuk belajar di tempat yang membawa fahaman Quran dan Sunnah. Ya. Di sana lebih kurang saya pergi 2 kali. Sekali kali pertama waktu bujang, lebih kurang 6 tahun. Ya. Lepas tu lepas tu saya balik, saya mengajar budak hafal Quran di Malaysia. Di Malaysia. Lepas tu saya kata saya ajar budak hafal Quran, saya tidak hafal Quran kan. Saya pergi lagi sekali ya, tetapi waktu tu sudah kahwin. Ya, jadi pergi untuk 5 tahun. Orang tua hafal Quran. Bawa keluarga lah. Ya, bawa keluarga. Jadi di situlah saya belajar, dan memang bila kita melihat alhamdulillah ilmu yang kita dapat, ya, dan saya pernah bekerja di Saudi 2 tahun, dan doakan saya pun akan pergi balik di Yaman untuk sambung belajar. Udah aman di sana Ustaz? Udah aman. Karena yang saya dengar Yaman agak-agak ini ya sekarang ya, kondisi politik di sana. Tak ada apa-apa. Kita kalau siapa yang pernah duduk macam saya duduk Pakistan, udah memahami kan, kita tahu keadaan. Okay, terutamanya di Makbar, tempat yang terbaik lah kita lihat untuk belajar hadis. Jadi okey, bila saya menyaksikan pembelajaran di luar negeri dengan di dalam negeri, memang ada perbezaannya. Pertama, kalau kita belajar di luar negeri dari sudut terutamanya bahasa Arab tu, dan dari orang Arab, ya, kita mendapati masya-Allah ulama-ulama pun banyak di tanah Arab sana. Langsung dan ya Ustaz, ilmu tu memang banyak, bukan main-main kita katakan. Siapa nak belajar dia akan dapat. Itu je. Lepas cuma kita melihat dari sudut sistematik dan akhlak ataupun cara metode. Ya, kita melihat okey, ilmu memang ada dan ulamanya memang sesuai dengan tempatnya. Tetapi bila kita berada di Malaysia, ada benda-benda yang agak perlu kita jaga. Kan. Dari sudut akhlak kita, alhamdulillah orang Malaysia akhlaknya baik. Memang terpuji. Ya. Saya aja dipanggil tuan ya gitu ya. Jadi, dan mereka orang Malaysia juga teratur, tersusun. Bila kita berada tempat makan berbaris, bila semua sistematik. Rapi, Cuma kita mengatakan di Malaysia ilmu memang kurang. Maaf kita katakan. Tetapi di sana ilmu banyak. Cuma bila kita berada dalam dakwah, masya-Allah orang Malaysia cantik. Dengan cara berakhlak, cara tutur kata, berbahasa, semua terjaga. Di situ kita melihat kelebihan orang Malaysia. Tetapi bila kita tak ada ilmu, macam kita belajar, saya katakan maaf kata di Malaysia masih lagi kurang. Tapi dengan adanya syekh-syekh Arab yang datang, dia ada memberikan kebaikan banyaklah juga. Tak dinafikan. Cuma bila kita berada di luar sana, memang banyak benda perkara yang kita dapat. Ya, terutamanya perselisihan ulama-ulama pun menjadikan satu benda yang baik untuk kita berfikir. Dan bagi para kaum muda tidak boleh langsung iya aja, tapi harus mendalami ilmunya. Betul. Ustaz, ya. Dengan adanya kita duduk di luar itu, memang ilmu masya-Allah memang mantap. Pasal saya katakan waktu kadang-kadang saya mengajar kepada pelajar-pelajar saya, kalau mau menjadi ulama kena keluar juga, saya katakan. Kerana di sana, di tanah Arab tu ada ilmu yang tak ada di bumi kita.
Baik, sebelum saya ke Bushro, Ustadz, aktiviti Ustadz sehari-hari sekarang apa sih Ustadz di Malaysia sambil menunggu ke Timur Tengah kembali? Okey, secara kasar saya sendiri memang ada sekolah tahfiznya di Malaysia kan. Jadi Ustadz langsung terjun ya? Ya, saya terjun, saya pengasasnya dan isteri saya dia pembantu dan istri juga. Ya. Masya Allah. Lepas tu kita cuma sekolah tahfiz yang saya bina ni bukan untuk orang awam ya, orang, tetapi banyak kepada kita membantu orang-orang miskin, orang-orang converted, orang asli, itu yang ada di sekolah saya. Di lokasinya di mana? Di Gombak. Di Gombak itu daerah Kuala Lumpur juga. Ya. Kemudian saya juga pendakwah bebas dan saya mempunyai kebenaran rusah untuk 3 negeri. Subhanallah. Perak, Selangor dan wilayah persekutuan. Okey. Wilayah persekutuan boleh itu disebutkan? Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Dia ada 2, satu di Labuan di Sabah Sarawak sana dan satu lagi di Jadi Kuala Lumpur kota itu wilayah persekutuan. Ya. Baik Ustaz. Jadi intinya nanti kalau Ustaz mungkin ada syarahan di sana, kita boleh relay ya Ustaz ya. Dan di tempat itu memang saya berceramah di sana sebagai pendakwah bebas. Pendakwah bebas artinya diberikan apa ya? Dibolehkan oleh penguasa gitu ya. Iya. Baik, ke Bushro. Kalau tadi antum lebih fokus bahwasan ini Bushro lebih banyak ada production, kemudian publishing, kemudian menjual buku-buku Islam, kitab-kitab Islam terjemah dan sebagainya, ada herbal, madu dan sebagainya. Nah, program Bushro ke depan apa sih, artinya harapan-harapan antum, karena ya tidak menutup kemungkinan antum mempunyai target 14 negara ini harus ada Bushro semua sehingga kebutuhan kaum muslimin ini tidak susah lagi. Ya, insya-Allah. Jadi untuk program yang terdekat ni, alhamdulillah sebenarnya waktu hari ini bermula daripada hari Khamis sebelum ni, kita ada satu program di Sabah sana, di Lahad Datu Sabah, bersama dengan Ustaz Halim Hassan, iaitu pengurusi kita Encik Adi Negara, bersama dengan rombongan Bushro pergi ke sana untuk buat program bersama dengan pemuda-pemuda dan juga masyarakat di sana. Jadi ini merupakan antara program kita panggil sampingan Bushro. Sebab tu kita katakan Bushro perniagaan kita untuk dakwah. Jadi maknanya sebahagian daripada kita panggil keuntungan daripada syarikat, kita akan cuba salurkan melalui jalan dakwah. Dengan bagaimana kita buat program-program bersama dengan masyarakat untuk terkenal tentang bagaimana cara beribadah dengan betul, bagaimana manhaj kita dalam pengambilan ilmu dan sebagainya. Sebab masyarakat Sabah di Sarawak seperti mana yang kita maklumkan, walaupun mereka ni sudah bersama dengan kita panggil Semenanjung sudah sekian lama, tetapi dakwah tu disebabkan oleh geografi yang sangat jauh dan sebagainya, menyebabkan dakwah sunnah ini tidak kita lambat sampai di sana. Tapi masya-Allah kita lihat sebelum ni kita pernah buat pada penghujung tahun lepas satu program kita punya program ziarah kita ke bumi Sabah. Kita mendapati pemuda-pemuda sangat-sangat memberikan kita panggil dia respon yang positif terhadap usaha kita. Malah kita boleh nilai dalam satu program yang kita buat, orang-orang muda ni melebihi daripada kaum tua. Di Semenanjung kaum tua melebihi kaum muda. Terbalik ya. Terbaliknya. Jadi mereka ni sanggup untuk datang satu program ke tempat program yang lain dan sangat konsisten. Dan kita melihat bahawa ini merupakan satu kita panggil dia modal insan yang sangat baik untuk kita bentuk dan kita cuba buat bagaimana mereka ini boleh bagikan satu manfaat kepada masyarakat di Sabah ataupun Sarawak untuk pada masa akan datang. Jadi sahabat-sahabat, untuk ini program yang terdekat ni sehingga hari Ahad ni. Jadi kepada sebahagian sahabat boleh berhubung dengan office kita untuk tahu apa program-program di Sabah yang telah rencanakan. Juga boleh menghubungi Encik Adi Negara di 016 2019 2091531. Jadi untuk mendapatkan bagaimana info tentang program-program kita di sana. Jadi satu lagi untuk sebagai penghargaan kepada sahabat-sahabat Bushro, kita akan adakan program Hari Mesra Sahabat Bushro. Dan program ini adalah merupakan program julung-julung kalinya diadakan di Bushro sebagai satu kita panggil dia aktiviti untuk menghargai sumbangan daripada sahabat-sahabat kita yang mendukung dakwah ataupun mendukung perniagaan yang telah kita jalankan. Untuk pengetahuan Andi, sebenarnya Bushro ni kita rasa banyak juga daripada pembangunan Bushro, program-program Bushro tidak kita ambil sekadar sahaja daripada perniagaan kita. Tapi para ikhwan kita di sana, khususnya masyarakat di Kuala Lumpur, juga beberapa NGO dan sebagainya sangat menyokong kita dan membantu daripada segi sudut kewangan, sehingga kita mampu untuk berdiri sehingga hari ini. Dan alhamdulillah baru-baru ini kita telah siap kita punya studio kita yang sebelum ni yang saya rasa saudara Andi
Pak Zain dan juga sahabat-sahabat yang lain, kita bermusyarat di studio yang panas. Alhamdulillah hari ni sudah sejuk. Oh, berarti harus ke sana lagi dong kami ya. Jadi maknanya kita punya alhamdulillah prasarana itu pun hasil sumbangan daripada masyarakat awam Itu bagaimana kita nak karena kepedulian teman-teman untuk dakwah Islam yang lebih baik ya. Jadi kita maknanya di atas proses itu kita buat satu program iaitu Hari Mesra Sahabat Busyra, yang mana dengan pada program tersebut yang kita akan buat pada 21 Jun 2014 pada hari Sabtu, kita akan buat program perasmian kita punya Busyra studio kita, studio Busyra kita. Kemudian kita akan jualan murah sehingga mencecah 45% diskaun besar-besaran. Diskaun besar-besaran. Kita nak bagi ruang pada semua rakyat Malaysia. Boleh juga kepada saudara kita di Batam. InsyaAllah nanti saya tinggal buka website-nya. Untuk datang ke Busyra untuk membeli kita punya produk-produk kita di sana, kita akan jual dengan harga yang murah berpatutan untuk memberikan ruang kepada sahabat-sahabat dan juga untuk melihat juga kedai Busyra yang baru. Sebelum ni kita beroperasi di Kelang, dan sekarang ni kita berpindah ke tempat yang baru. Alhamdulillah Allah Taala beri kita rezeki, kita dapat tempat yang lebih selesa dan sebagainya. Jadi sebagai kita rasa menyatakan bukan banyak pun kita bagi pada orang ramai, tapi maknanya sedikit-sedikit yang kita boleh bagi daripada segi promosi kita buat. Lepas tu kita akan buat jamuan, kita akan bawa kita punya duta untuk pengetahuan Andi, sebenarnya Busyra ada duta dia. Ada duta, ambassador ya. Tapi duta kita ni, kita alhamdulillah kita ada duta Malaysia dan kita ada duta antarabangsa. Masya-Allah. Duta Malaysia kita Hang boleh enggak jadi duta? Boleh ya, bisa aja. Untuk duta Malaysia kita melantik Ustaz Halim Hassan sebagai duta Malaysia. Manakala duta antarabangsa kita adalah Ustaz Abu Ihsan Al-Azhari. Jadi beliau baru saja baru-baru ini. Ustaz Ihsan dari Pakistan juga ya Ustaz ya ininya. Ya. Dia daripada Pakistan. Ya. Jadi baru-baru ini beliau sudah buat daurah dengan kita dan alhamdulillah beliau pun sudah bersetuju untuk membantu Busyra, memperkenalkan Busyra bersama ikhwah-ikhwah kita di Indonesia. Sebagai satu kita panggil, kita bermatlamat atau mempunyai wawasan bahawa Busyra merupakan center ataupun pusat menghubungkan dakwah sunnah di Indonesia dan Malaysia. Subhanallah. Sebagai maknanya sebab tu kita sekarang program kita sebelum ni tanpa sedar ataupun tidak sedar oleh masyarakat awam, kita cuba bawa asatizah kita daripada Indonesia untuk memberikan kuliah ceramah di Johor, di khusus di Kuala Lumpur, di Selangor dan sebagainya, sebagai satu usaha untuk merapatkan hubungan ukhuwah di antara sahabat Indonesia dan juga sahabat di Malaysia. Dan itu juga sebagai saya nampak signifikannya kita panggil dia hubungan dua hala ni, supaya kita dapat melihat pengalaman masing-masing. Saya rasa kita panggil dia mempunyai satu keinginan bahawa Busyra juga ataupun sahabat ikhwah kita yang lain dapat meniru ataupun kita cuba dapat mengikuti sahabat kita di Indonesia seperti Radio Hang dengan adanya radio yang tersendiri, memutarkan kita panggil kuliah-kuliah. Saya pun tadi berkesempatan melihat Roja TV. Masya Allah, saya dapat respon daripada kita punya pihak rombongan kita pun sangat bermanfaat, intipati yang sangat bermanfaat. Kita panggil kuliah yang penuh dengan hujah dan sebagainya. Dan saya rasakan masyarakat Malaysia sangat dahagakan pada perkara ini. Dan kita ini kebetulan direkturnya lagi ini menjadi Tobib sekarang, nanti kita ke sana bareng. Ya, insya-Allah. Saya sangat committed nak berjumpa. Tadi kita ada daripada Wisel TV pun kita ada. Masya-Allah sahabat kita ikhwah di Wisel TV. Ini langsung live ini nanti diputar di sana, jadi Busyra juga bisa dikenal oleh sahabat Wisel TV di seluruh Indonesia, Mas ya. Masya-Allah. Jadi kita ada Wisel TV, kita ada Roja TV, kita ada Insan TV. Insan TV. Jadi saya nampak benda ni kalau kita ada hubungan, kita boleh jumpa lagi, buat liqa, perjumpaan, meeting dan sebagainya. Banyak perkara yang kita boleh. Mungkin kita maknanya tidaklah kita mensasarkan kita panggil satu yang ringkuk yang lebih besar, tapi saya nampak buah fikiran antum semua sekali ini diperlukan untuk kita sekurang-kurangnya meletakkan dalam proses misi kita, bagaimana kita untuk mencapai satu tahap yang setanding ataupun yang setara dengan antum. Jadi kita rasakan masyarakat di Malaysia sana, khususnya di Johor, Singapura ataupun di bahagian Semenanjung dan juga Sabah Sarawak, sangat dahagakan kuliah-kuliah ilmu daripada asatizah dan sebagainya. Walaupun berlaku banyaknya kita pakai tertangan ataupun sebagainya, itu merupakan kita panggil dia sunnatullah, ujian dalam kita nak menyampaikan dakwah. Butuh proses ya. Ya, butuh proses. Dan saya rasa kita perlukan doa daripada semua rakyat Malaysia bagi memberikan kita panggil berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya usaha dakwah sunnah ini dapat diperkembangkan. Bukan kita nak hanya sasar kepada Busyra. Kalau kita rasa bahawa
adanya individu ataupun mana-mana syarikat yang mempunyai misi yang sama seperti Bushra, kita sangat alu-alukan. Saya difahamkan di sini kita ada lebih kurang dalam 70 siaran radio 70 radio dakwah di Indonesia. 70 radio dakwah sunnah di Indonesia. You just Di mana imagine how ini big. first radio dakwah sunnah itu Radio Hang Ustaz di 2004. Nah, sekarang 2014 dalam 10 tahun terakhir itu 70. 70. Jadi kita rasa satu Malaysia satu pun tak ada lagi. Coming soon Busro FM insya-Allah ya. InsyaAllah. Ya, amin amin. Itu saya minta kepada semua pendengar-pendengar Tolong Radio doakan. Hang ni tolong doakan. Enggak perlu langsung siaran tapi via website dulu live streaming. Butuh Ya. proses insya-Allah. Jadi saya perlukan saudara Andi sebagai advisor Bushra. Boleh Nanti kita ngobrol-ngobrol, ada Pak Heri di belakang. Ada Pak Zen yang lebih memahami dunia radio insya-Allah. Nanti marah Pak Henry nanti. Hilang dia punya orang kuat dia. Baik, saya ke Ustadz. Harapan Ustadz dengan dakwah Islam yang semakin tersebar dan tentunya perkembangan teknologi internet dan sebagainya, kita mungkin yang dulu hanya bisa dapat kajian hanya ketika kita ke masjid atau ke kajian, dan sekarang dengan adanya teknologi pasti memang ada dampak negatif dan positif Ustaz ya. Tapi kalau dampak positif kita mendapatkan banyak saran-saran online, tapi kalau memang yang kita tidak memahami ilmu kajian-kajian yang muskil pun kita telan seperti itu Ustaz. Bagaimana Ustaz melihat itu? Ya, kita melihat memang pertama kita memuji tentang gerakan dakwah di Indonesia ni dan kemudahan yang mereka memperolehi dan mengambil kesempatan yang kebaikan ini. Dan kita memang di Malaysia kita menghadapi kesusahan sedikit dalam bahagian-bahagian tertentu. Jadi walau macam mana pun bukanlah kesusahan itu sebagai penghalang. Dan kita perlu lakukan. Seperti mana yang kita tahu, macam kita nak buka radio bukan senang. Tetapi kita melihat manfaat terlalu banyak. Ya, bila orang mendengar tu semuanya akan mendapat manfaat. Terutamanya kita tahu macam Radio Hang dan yang membawa Quran dan Sunnah. Semuanya berdalil clear yang ni kalau orang Malaysia dia tahu menilaikan benda yang betul dengan salah. Tu. Dan kemudian kita juga mendapat adalah ruang-ruang yang sedikit seperti macam yang dikatakan melalui internet live. Dia buat ceramah dan di mana alhamdulillah sahabat-sahabat kita dia kalangan anak-anak muda berusaha untuk membuatkan benda ni, dan setiap kali ustaz-ustaz sunnah yang berceramah dia akan live kan. Okey. Dan juga selain daripada tu kita melihat jalan usaha untuk masuk di dalam, ada juga kadang-kadang di dalam TV. Ya, dia TV yang mana sahabat-sahabat kita cuma terhad sahaja. Namun begitu kita sentiasa berdoa dan kita mengharapkan supaya ikhwah berusaha untuk mendapat yang lebih banyak, sahabat-sahabat yang sebagai pendakwah dan juga yang lain-lain tu kita minta membantu sahabat-sahabat kita dalam siri dakwah ni. InsyaAllah mudah-mudahan Allah pemudahkan. Ya. Dan Ustaz, nanti kita akan ngobrol-ngobrol mungkin Ustaz yang paling lama nanti malam, karena Ustaz akan memberikan syarahan di Radio Hang. Dan untuk Anda sahabat Hang di Indonesia, Singapura dan Malaysia yang mendengarkan talk show ini, jangan lupa nanti malam kita akan ada Daurah Islam Ilmiah bersama Ustaz Muhammad Fazil Kamarudin dari Kuala Lumpur, Malaysia. Beliau merupakan alumni Abu Bakar Islamic University Karachi, Pakistan, yang insyaAllah akan hadir nanti malam Ba'da Isya di 106 Hang FM Batam dengan tema Tidaklah kehidupan dunia melainkan perhiasan yang menipu daya. Dan Ustaz ini juga mempunyai salah satu sekolah tahfiz di Malaysia, dan mungkin kalau Anda yang ingin bersilaturahmi bisa langsung datang nanti pada Isya di 106 Hang FM Batam. Ustaz, terakhir harapan Ustaz dengan kedatangan Ustaz ke Hang FM, apa yang Ustaz lihat? Kayaknya ini jelek banget ya tempatnya. Subhanallah, saya begitu teruja lah datang ke sini. Yakni teruja kita rasa tu apa, bangga ya? Bangga ya, seronok. Terkejut. Dan saya merasakan satu benda yang banyak saya perlu belajar, dan sebenarnya saya pun kagum dengan ustaz-ustaz di Indonesia ni. Ustaz-ustaz sunnah yang kita nampak lebih mantap, lebih hebat, dan banyak perkara yang saya perlu belajar lagi. Ya, hatta saya rasakan malam ni saya tak sesuai untuk berceramah. Ya, karena setiap tamu kita agungkan insya-Allah Ustaz. Masya-Allah. Oleh kerana itu saya mendoakan ya, mudah-mudahan Radio Hang dan juga sahabat-sahabat sunnah kita yang berdakwah di bumi ini berjaya.
dan juga membantu kita yang berada di Malaysia untuk buat kerja amal, kerja kebaikan ini. Dan nanti mungkin akan share juga dengan station manager kami Ustaz Adil LC bagaimana sih membina sebuah sekolah tahfiz yang baik dan benar, sehingga mungkin target Ustaz kalau sekolah lain 1 juz 1 tahun, mungkin Ustaz 1 juz 2 juz 1 tahun misalnya gitu loh, Ustaz. Ya, Ahi Hafizi, harapan Anda dengan adanya Bushro di Malaysia dan semoga mungkin nanti bisa berkembang sampai ke Batam atau ke Singapura barangkali ya. InsyaAllah. Jadi sebenarnya kami pun nak maksud bersama dengan sahabat-sahabat di Reduhan dan juga sahabat-sahabat di Indonesia. Kita rasa kita ni seperti semut yang berada di hadapan gergasi yang besar. Kita rasa kita sangat kerdil untuk bersama. Tapi apa kan, ini adalah kita panggil dia titik permulaan, dan sebenarnya Allah Ta'ala dah susunkan. Kita panggil rangka kehidupan kita adanya pertemuan. Saya pun sebelum ni tak tahu sangat Radio Hang. Walaupun saya duduk di Johor, tapi saya jarang balik ke Johor. Tapi saya pun tak tahu sangat tentang perkembangan Radio Hang dan sebagainya. Sehingga kan saya berkenalan dengan Kak Syida, kemudian bawanya saudara Andi, datangnya kita panggil daripada Radio Hang, bukan setakat saja Andi tapi melibatkan semua director dan sebagainya. Kita rasa Masya Allah, Allah Ta'ala advisor semua datang, orang datang ke Bushra, duduk bersama dengan Bushra, berbincang tentang dakwah dan sebagainya. Jadi saya nampak sebenarnya Allah Ta'ala dah berikan kepada kami ni satu amanah, tanggungjawab bahawa dakwah ni adalah merupakan tanggungjawab kami yang perlu kami usahakan daripada semasa ke semasa. Dan harapan kami kepada semua pendengar dan juga kepada sahabat-sahabat di Malaysia, Indonesia, supaya mendoakan tentang kejayaan Bushra pada masa akan datang, supaya Bushra seperti mana yang kita katakan berdiri di atas namanya. Amin. Bushra, kabar gembira. Kabar gembira. Basyira wa nadhira. Jadi memberikan kabar gembira dan memberikan peringatan kepada semua supaya mereka kembali kepada dakwah sunnah, mereka kembali kepada ajaran manhaj salafus salih, dan mereka berpegang dengan Al-Quran yang sahihah, dan mereka kembali juga untuk menghidupkan suasana ilmu seperti mana yang dibawa oleh Nabi SAW di zaman keagungan Islam. Jadi harapan kami sebagai pusat hentian sunnah moga menjadi realiti. Sekiranya ada sebarang kekurangan, itu adalah manusia. Kami cuba untuk memperbaiki daripada semasa ke semasa. Sebagian daripada ikhwah bertanya kenapa tak gini. Kami masih berdikir, butuh proses kembali. Kami masih lagi ruang lingkupnya tidak ramai dan sebagainya. Jadi kita mengharapkan bantuan, sokongan dan juga doa daripada sahabat-sahabat sekalian supaya Bushra berjaya untuk menjekarkan identitinya sebagai pusat hentian sunnah di seluruh Malaysia, dan juga kita harapkan kita merupakan antara perniagaan sunnah yang berjaya di seluruh dunia, antar bangsa ya. Amin insyaAllah. Baik. Ngomong-ngomong, antum udah nikah belum Alhamdulillah. Sudah nikah, karena di kelihatannya lagi berbunga-bunga nih mukanya nih ya. Jadi udah nikah ya. Saudara Andi pandai membaca. Belum yang kedua. Ustaz Adi kata belum yang kedua. Ustaz Adil memang beliau station manager Hang FM senantiasa murah senyum. Murah senyum ya. Ya baik, jadi kesini bersama istri ya. Alhamdulillah. Jadi bulan madu juga lah sekalian. Bolehlah madu, separa madu, bulan separa. Kita bawa ke pantai-pantainya Batam. Ustadz Adil, mungkin kita ngobrol-ngobrol sama Ustadz Adil sebelum talk show ini berakhir. Bagaimana Ustadz Adil melihat tamu-tamu kita nih Ustadz? Ada Ustadz Muhammad Fazil Kamarudin dari Kuala Lumpur, Malaysia. Beliau lulusan Abu Bakar Islamic University Karachi, Pakistan, dan mempunyai sekolah tahfiz Ustadz di Malaysia, dan juga rekan kita Bushro yang sudah tidak asing bagi kita Ustadz. Fadol. Bismillah. Pertama kami mengucapkan kepada tetamu kita dari Malaysia, ahlan wa sahlan bikum wa marhaban. Alhamdulillah. Sekiranya kunjungan antum ini adalah kunjungan yang penuh berkah. Amin. Dan kunjungan yang membawa makna dakwah, makna religi insyaallah. Amin. Oleh karena itu kami cukup berbahagia sekali bahwa radio kita ini alhamdulillah kedatangan tamu-tamu yang kami harapkan adalah tamu-tamu ikhwah fillah semuanya. Amin. Maka kami sangat menyokong dan bergembira dengan berita-berita tentang Bushra. Amin. Karena itu kami ingin radio kita ingin bekerja sama dengan seluruh pihak. Amin. Termasuk khususnya Bushra ini. Jadi kemarin pun kami sudah tunjukkan bahwa radio kita langsung sengaja safar ke Bushra kemarin. Satu pasukan ya. Iya, satu mobil kami turun ke sana dan kami melihat. Kami berasa takjub. Masya Allah, kami betul-betul merasa bangga. Saudara kami, khususnya orang kita Melayu, ternyata punya karya-karya yang subhanallah. Kalau seandainya ini dimoda terus dikembangkan,
Allah permudahkan modal, bisa ini menjadi Busra ini menjadi ikon dakwah. Amin. Sebagian juga kami bergembira dengan kabar berita tentang Ustadz kita Muhammad Fazil hafizahullah punya ma'had tahfidz yang kiranya Masya Allah ma'had yang barakah, Amin. mengeluarkan santri-santri yang hafidh insyaallah ta'ala ke depan. Maka kami mengucapkan sekali lagi ahlan wa sahlan dan mengucapkan terima kasih kepada ikhwah bapak dan ibu sekalian yang sudah berkunjung susah datang ke Radio Hang ini. Masya Allah, Bisa membawa datang lagi ya? sanak keluarga. Bisa datang lagi tak? Insya Allah. Jadi kita tunggu, kita terus saling ziarah insya Allah ta'ala ke depan. Radio juga ingin melihat ma'had tahfidznya Ustaz kita Amin. ke depan biidznillah ta'ala. Amin. Mungkin itu, dan kami mengharapkan dukungan antum-antum semua, doa Amin, antum insyaallah, kepada insyaallah. radio kita agar radio ini betul-betul eksis untuk menjadi salah satu sarana edukasi pembelajaran kepada Islam yang sahih kepada masyarakat bangsa dan negara kita insyaallah, bukan untuk Indonesia tapi tiga serumpun negara Indonesia, Malaysia, Singapura, itu adalah insyaallah tiga serumpun yang bersaudara atas nama agama Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jazakallah khairan Ustadz Adil selaku Station Manager 106 Hang FM Batam, dan sahabat Hang dimanapun Anda berada. Untuk Anda yang ingin membuka website Busro, silakan ketik www.busraniaga.com ya. Bravo Uniform Sierra Hotel Romeo Alpha November India Alpha Golf Alpha.com ya. busroniaga.com. Dan di sana ketika Anda membuka website Busro Niaga, Anda bisa langsung mendengarkan live streaming Radio Hang FM di sana ya. Begitu juga ketika Anda membuka website Hang FM, Anda juga bisa mendapatkan informasi-informasi langsung dari websitenya Busro. Jadi kami memang merupakan sebuah lembaga yang sinergi antara Radio Hang dengan lembaga-lembaga dakwah lainnya yang ada di Indonesia dan juga negara-negara lainnya, yang tentunya kita bertekad untuk memajukan Islam, untuk senantiasa istiqomah di atas Al-Quran dan Sunnah. Amin. Terima kasih Ustadz, nanti sampai ketemu nanti malam Ustadz ya. Jadi beliau akan mengisi Ustadz Adil ya. Kita akan mendengarkan asatizah kita. Insyaallah nafa'allahu bihi. Insyaallah. Beramai-ramai insyaallah. Insyaallah. Dan hadirlah beramai-ramai Daurah Islam Ilmiah sahabat Hang malam ini Ba'da Isya di 106 Hang FM Batam ya, dengan tema Tidaklah Kehidupan Dunia Melainkan Perhiasan yang Menipu Daya, bersama Ustadz Muhammad Fazil Kamarudin dari Kuala Lumpur, Malaysia. Dan hari ini saya senang banget, saya talk show ada Pak Zainal Atas, ada Pak Heri, direktur saya, komisaris, dan juga ada station manager kami Ustadz Adil, dan seluruh sahabat-sahabat yang hadir pada pagi hari ini. Dan sesaat lagi kita akan tutup perbincangan kita pagi hari ini. Sampai ketemu nanti malam Ba'da Isya di 106 Hang FM Batam. Saya Abu Abdurrahman pamit. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.